Halo sahabat sehat, saya Maya dan saya Chandra. Di sini kami akan memperkenalkan produk Triaminik. Nah, di cuaca yang tidak menentu ini, kadang panas, kadang hujan, membuat imun anak menjadi turun, sehingga anak dapat rentan terkena penyakit seperti batuk, pilek, serta flu. Nah, di sini bisa banget nih menggunakan Triaminik. Triaminik ada 3 macam, yaitu yang pertama Triaminik Expectorant plus Flu. Expectorant apa sih? Expectorant itu untuk meredakan batuk berdahak. Yang kedua ada Triaminik batuk dan pilek. Triaminik batuk dan pilek ini digunakan untuk meringankan batuk yang tidak berdahak serta meringankan pilek atau flu. Nah, Triaminik yang terakhir ini hanya bisa digunakan untuk meredakan hidung tersumbat atau flu. Untuk Triaminik yang Expectorant plus Flu dapat digunakan dari umur 2 tahun ke atas. Untuk Triaminik batuk dan pilek digunakan usia 6 tahun ke atas. Dan untuk Triaminik pilek dapat digunakan dari usia 2 tahun ke atas. Nah, ketiga produk Triaminik ini dapat dikombinasikan dengan vitamin untuk menaikkan daya tahan tubuh. Sekian informasi dari kami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.